Xɔdzadzraɖo kple nugbagbewo nyanya le xɔ me (Repairs and Pests). Menyea ame aɖeke ƒe dzidzɔ be nugbagbewo abe afi, tredzɔ, gbagbladza kple nu bubu siwo gblẽa nunɔamesiwo dome nanɔ aƒeme na ye abe amedzro makpɔmɔ na ene o. Ɖe nèto mɔɖaŋu alo ʋu ŋutinu kuxiwo abe dzoxɔxɔ, tsi kple dzonyawo me kpɔa? Ke tsiɖeame, fesre gbegblẽ kple masini zazã ŋuti kuxi bubuwo ya ɖe? Miawoe zɔ va dɔwɔƒe si kpɔa xɔhayanyawo dzi. Le nukpɔmɔ sia dzi la, míele ŋku lém ɖe nudzadzraɖo kple nugbagbe siwo gblẽa nu la ŋu. Ame ka tututu ƒe dɔdeasie wònye be wòadzra nu gbegblẽwo ɖo ahakpɔ egbɔ be nugbagbevi siwo gblẽa nu la mele xɔa me o? Dze na wo ne dɔdeasi geɖe le xɔtɔ kple xɔhayatɔ si be woawɔ. Ku ɖe nudzadzraɖo nu la, ɣe aɖewo ɣia, enyea wo dometɔ ɖeka alo ame evea gɔ̃ hã ƒe dɔdeasi be woaɖɔ nu si gblẽ le xɔa alo aƒea me la ɖo. Xɔhaya ŋuti ɖoɖowo nye adzɔgbeɖeɖe. Xɔhayatɔ da asi ɖe edzi be yeaxe fe ɖe xɔa ta eye xɔtɔ hã ɖe adzɔgbe be yeadi amenɔƒe dzeanyi aɖe na xɔhayatɔ la wòanɔ. Xɔtɔ la ƒe dɔdeasie wònye be wòadzra nu gbegblẽwo katã ɖo ahaxe mɔ na nugbagbevi siwo gblẽa nu hafi xɔhayatɔ naʋu ɖe eme. Ke ne xɔtɔ la mete ŋu lé be na xɔa abe ale si wòdo ŋugbe ene o la, ehiã be wòaɖɔ eƒe vodada sia ɖo ahatsɔ fa akɔ na xɔhayatɔa. Togbɔ be xɔhayatɔwo dze na amenɔƒe nyuiwo hã la, nu siwo agblẽ le woƒe aƒea me nɔɣiwo la kpɔ woƒe ŋkume. Kadodo nyui kple dzeɖomɔnu nyuitɔ toto xea mɔ na kuxiwo. Xɔhayatɔwo nete kpɔ ahagblɔ kuxi siwo do mo ɖa la na woƒe aƒetɔwo kaba eye xɔtɔwo hã netso ɖe kuxi siawo nu hafi woayi nu gblẽ ge. Bena nu me nakɔ na ame sia ame ta la, xɔhayatɔwo neŋlɔ nu siwo hiã be woadzra ɖo le xɔa kple aƒea me siaa ɖe agbalẽ me kple ɣeyiɣi si me wòhiã be woawu dɔ siawo nu. Ne hemahe aɖe do mo ɖa la, xɔhayatɔ mekpɔ mɔ azi xɔfetu dzi ahanɔ dzɔdzɔm be woawɔ xɔ ŋuti dzadzraɖodɔwo vɔ o. Xɔfetu maxemaxe nye gameɖokpe kakoo si de megbe na xɔhayatɔwo nyanya le xɔa me. Ke boŋ la, xɔtɔ kple xɔhayatɔwo ate ŋu aŋlɔ agbalẽ na dɔwɔƒe si kpɔa xɔhayanyawo dzi be wòage ɖe eme na wo. Godoo la, woabia tso ame akpa eve siawo dometɔ ɖeka si be wòadzra nu si gblẽ la ɖo. Ne nyametsola la de dzesii be nya siwo xɔhayatɔwo gblɔ la le eteƒe vavã la, abia tso xɔtɔ la si be wòaɖe le woƒe xɔfetua dzi alo ana wòaxe fe aɖe na wo. Xɔtɔ la ate ŋu ahi be kuxi la tso xɔhayatɔwo ŋutɔ gbɔ, ke ne ele eme alea la, woana xɔhayatɔwo axe fe la katã alo eƒe akpa aɖe woatsɔ adzra nuawo ɖo. Ke hã la.